Кэҕэ Былыр биир дьадаҥы дьахтар олорбут. Кини түөрт уол оҕолоох эбит. Оҕолор ийэлэрин тылын истибэттэр, хара сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри хаарга булкуллаллар. Чуумҥа төннөллөрүгэр тыс этэрбэстэрин толору хаары симэнэн киирэллэр, ону ийэлэрэ ыраастыахтаах. Таҥастарын ибилин чэтэллэр, ону ийэлэрэ куурдуохтаах. Биирдэ сайын ийэлэрэ үрэххэ балыктаабыт, ол киниэхэ ыарахан эбит да оҕолор кэлэн көмөлөспөтөхтөр. Итинник олохтон, итинник ыарахан үлэттэн ийэлэрэ ыалдьыбыт. Чуумҥа сытан оҕолорун ыҥырар, көрдөһөр: «Оҕолоруом, уута аҕалыҥ, күөмэйим куурда, уута аҕалыҥ даа!» Биирдэ иккитэ эрэ буолбакка, бэрт элбэхтик көрдөһөр, оҕолор уу баһа барбаттар, улаханнара этэр: «Өтөрбөһүм суох, Ортолоро этэр: «Бэргэһэм суох», үһүстэрэ этэр: «Таҥаһым суох», онтон төрдүстэрэ адьас да саҥарбат. Онуоха ийэлэрэ этэр: «Биһигиттэн үрэх чугас, таҥаһа да суох уу баһан аҕалыахха сөп, күөмэйим куура ньиэдэйдиим, уу иһиэхпин баҕарабын». Оҕолоро күлсэ-күлсэ таһырдьа сырсан тахсыбыттар, өр оонньообуттар, чуумҥа ийэлэригэр киирэ сылдьыбатахтар. Онтон улаханнара аһыан баҕарбыт, чуума өҥөйөн көрбүт. Көрбүтэ, ийэтэ чуум ортотугар турар эбит, арбаҕаһын кэтэ сатыыр. Эмискэ арбаҕаһа түүнэн бүрүллэ түспүт, тирии имитэр сүллүгэс маһын ылбыта көтөр кутурга буолан хаалбыт. Сүүтүгэ тимир тумус буолбут, илиилэрин оннугар кынаттар үүммүттэр. Ийэлэрэ көтөр буолбуттаа чуумтан көтөн тахсыбыт, улахан уола хаһыытаабыт: «Бырааттарыам, көрүҥ-көрүҥ, ийэбит кынаттаах кыыл буолан көттө!» Онуоха бырааттара сырсан кэлэн ийэлэрин батыһа хаһыытаһаллар: «Ийээ, биһиги эйиэхэ уу аҕаллыбыт!» Онно ийэлэрэ хардарар: «Ку-ку, ку-ку!» Хойутаабыккыт, хойутаабыккыт, мин иннибэр аны күөллэр мэндээрэллэр, мин дэлэй ууга көттүм. Оҕолор ийэлэрин кэнниттэн ыҥыра-ыҥыра хомуустаах ууну тутан баран сырсыбыттар. Аччыгый уола хаһыытыыр: «Ийээ, ийээ, дьиэҕэр төнүн, мэ, бу ууну ис, ийээ!» Ийэтэ ыраахтан хардарар: «Ку-ку, ку-ку, ку-ку, хойутаабыккын, уолчааным, аны төннүбэппин!» Оҕолор ити курдук ийэлэрин кэнниттэн үгүс күнү-түүнү аһаран эккирэппиттэр, хайыр тааһы кэһэн, бадарааны туораан, дүлүҥ устун ойуолаан, атахтарыттан хаан оҕуолаабыт, сүүрэн ааһар сирдэригэр хааннаах суол хаалан испит. Ийэлэрэ кэҕэ буолбут оҕолорун букатын бырахпыт. Онтон ыла кэҕэ кыыл бэйэтигэр анаан уйа туттубат, оҕолорун көрбөт-истибэт, ол кэмтэн ыла туундара кыһыл муоҕунан тэлгэнэр буолбут.